In illo tempore venit Iesus in partes Caesarea Philippi, et interrogabat discipulos suos dices, quem dicunt homines esse filium hominis? Atili dixerunt, ali Ioannem Baptistam, ali autem Eliam, ali vero Jeremiam aut unum ex prophetis. Dicit illis, vos autem quem me esse dicitis. Respondens Simon Petrus dixit, Tu es Christus, filius Dei vivi. Respondens autem Iesus dixite, Beatus es Simon Bar-Jona, quia caro et sanguis non revelavit tibi, sed Pater meus qui in celis est. Et ego dico tibi, tu es Petrus, et super hanc Petram edificabo ecclesiam meam, et porte inferi non prevalebunt adversus eam. Tibi dabo claves regni celorum, et quodcumque ligaveris super terram erit ligatum in celis, et quodcumque solveris super terram erit solutum in celis. Verbum Domini.